Taha foki he kuo u ʻafio ʻetau lolotonga. Taha foki he kuo tapu ni. Fakatapui ke fai ʻetau lotu. Pea ko ʻetau ngaahi fatongia kotoa pē, sino hapai ko ʻene siasi. Tapu atu kia ʻAte. Mo e fānau ʻa houʻeiki. ʻOku fakatapu kia Pakisonasi. Mafito Sopu pea pehē kia Kauʻātoa. Mo e kāinga kotoa pē ki he vai ko Lomoloma, kae ʻumaʻā e Fulu pea mo e Moa. Tapu foki he ʻū motuʻa. Pea pehē ki he siʻi toʻutupu ʻa Pisila kae ʻumaʻā siʻi fānau hono kotoa pē kae ʻumaʻā e fanga mokopuna. Pea mo e ongo fāmili. Tapu foki he pekia. Siʻi tamai ko eni nofo vao Kanakata. Ne toka ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu foki he tangataʻeiki faifekau pule. Pea pehē ki siʻi kau faifekau lava mai mei hotau kāingalotu Penitekosi. ʻI he ongo sētuata, Talihau, pea pehē siasi mo e kāingalotu kotoa pē ʻo loto faleʻia. Tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Kuo muʻa ke u ʻoange e fakatapu mavahe. Taha e kau fakafofonga Fale Alea. Ko eni memeʻa ko e taʻahine fahu ia ʻi he pō ni. ʻAnahila Kanakataʻa Suisui. ʻAtā moʻoku ke fakakakato ʻa e failotu fakaʻosi ʻo e siasi ʻo Vao Kanakataʻa ʻi he pō ni, ʻa ia ʻoku tau ʻi heni ai mo e houʻeiki kae ʻumaʻā e fakafofonga Fale Alea ke fakakakato. Ko e Saame ko eni te u lau atu. Ko e taha pē ia Saame ʻe manako e tokotaha ni, neongo ia te tau kamata ʻaki haʻatau hiva. 565 ʻo himi. 565 ʻo himi. Sīsū naʻe poloi moʻou ʻoku laumālie ni. Sio ki he tahi hou ʻeku meimei ngoto heni. Puke Sīsū ʻo fufū lolotonga e afā. Ke u maʻu taulanga ū, faaki ki ho fatafata. lau ʻo e ngāue atu, fai totonu ho huafa, ka ko fonu ia ke au. Ke fakaʻosi, ʻilo ia nunu he feʻao mo e ʻEiki. ʻIo atu taʻepūlou, inu he vai moʻui. Kau ki heni he vai ola, hake hoku loto ē. Kamata he ʻofa, maʻu ʻi langi hono toe. 84 ʻo e Saame, ʻi he pule ʻo e hiva ko e fakakati, ko e Saame ʻa Haʻa Kola. ʻE Sihova, mohu ʻosi ʻe hono kai fakaʻofoʻofa ʻa ho ngaahi nofoʻanga. ʻOku holi hoku laumālie ʻi ʻeo ke pongia, ʻe fiemaʻu ʻa e ngaahi lotoʻā ʻo Sihova. Hoku loto mo hoku kakano ni, ʻoku na tangi ki he ʻOtua moʻui. Seuke, mau fale ai he kiʻi manupuna, mo e pekepeka hono pununga. ʻOku ne tuku ki ai hono fanganga. Ofi, ʻo ngaahi feilaulauʻanga, ʻEiki Sāpaoti, hoku Tuʻi, hoku ʻOtua. Monūʻia, ka ko haʻa nofo ʻi ho fale, ʻi naʻa fai ai pē fakamālō kiate koe. Monūʻia ka ko e tangata ʻi he ʻAfiona ʻenau falala, nau loto ʻaki ʻa e ngaahi hala. ʻI heʻenau ʻalu ʻi he teleʻa tangi, ʻoku nau ngaohi ia ko e kukunga matavai, ʻio, ʻoku ʻufiʻufi ia ʻe he ʻuha muʻa ʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki. He ko e foʻi ʻaho ʻi ho lotoʻā ʻoku lelei hake ʻi ha foʻi ʻaho ʻi ha potu ange. Fili muʻa ke u leʻo matapā ʻi he fale ʻo hoku ʻOtua, he ʻoku nofo ʻi he ngaahi tēpiti ʻo e angahala. He ko Sihova ʻElohimi, ko e laʻā mo e fakaū ia. ʻOku foaki ʻe Sihova ʻa e kelesi mo e kolōlia, ʻe ʻikai te ne mamaʻi ha lelei ʻe taha meiate kinautolu ʻoku laka haohaoa. ʻE Sihova, mohu ʻosi ē, monūʻia ʻa ko e tangata ʻoku falala kiate koe. Ko e Saame ko eni naʻa tau hiva ai ʻanenai, pea mo e Saame ko eni, pea pehē ʻi he Saame te tau hiva fakaʻosi ai, ko e talaloto fakaʻosi ʻa e faifekau ko ē, nofo vā ʻo Kanongataʻa ʻi he taimi fakamuimui, konga kimuʻa ʻo e taʻu ni naʻa ku lava atu ai ʻo fai e sākalamēniti, fakaaʻu e sākalamēniti ki he siʻi tamai ko eni. Ka ko e uho ʻo e Saame 84, ko e talaloto eni ʻa e kau tangata, ka ko e ngaahi tamai ʻa Haʻa Kola. Nau fakaʻamu ke hoko muʻa ʻa e fale tapu, he ko Saione ʻo Sihova, ko ia ʻa honau maluʻanga, honau hūfangaʻanga ʻi he taimi kotoa pē. Kae tautautefito he taimi ʻe hoko mai ai ʻa e faingataʻa ki he moʻui, hangē tofu pē ko e taimi ko ē ʻoku kumi hūfanga ai ʻa e manupuna ne fokotuʻu pununga ʻi ʻolunga ʻi he ʻaofi ʻo e fale tapu, ʻo Sihova ke ne toitoi mo malu ai mo hono ʻuhiki he ʻaho ʻo e ʻalotāmaki ʻa natula. Fakaʻanaua ʻa e Saame ni, hangē pē ko ē naʻa ku lau atu. ʻE mo ʻene tau ʻaʻalo, ʻe Sihova mo e hosite. Hono ʻikai fakaʻofoʻofa ho ngaahi nofoʻanga. ʻOku holi ki ai hoku laumālie, ʻio. ʻOku ne pongia he fiemaʻu ʻa e ngaahi lotoʻā ʻo Sihova. Ko hoku loto mo hoku kakano ni, ʻoku na tangi ki he ʻOtua moʻui. Seuke, ʻoku maʻu fale ai ʻe he kiʻi manupuna mo e pekepeka hono pununga, ʻo ne tuku ki ai hono fanganga. He ko e monūʻia ko haʻa nofo ʻi ho fale, te nau fai ai pē ʻa e fakamālō kiate koe ʻo laui toʻutangata. Ko Vao, hangē ko ia kuo toka ʻi hotau lotolotonga ʻi he houa ko eni. Taha ia e kau pouloto, kau tangataʻeiki ʻo e falelotu ni. Ko siʻono nofoʻanga, ke fakatokangaʻi maʻu pē ʻoku ne manako pē ke nofo he kiʻi sea ko ena ki he foʻi sea loto ko ē. ʻA ia naʻe manako ʻaupito pē ia ke nofo ai ʻi he kiʻi sea ko ia ʻo hangē pē ia ko ha leʻo matapā he taimi hono kotoa pē. ʻE ofi ai ki he matapā lahi ʻi loto mālie hangē ko ia kuo fakahinohino atu. Te u lau ai pē ʻe au ia, talu ʻeku fononga mai 2015 ʻo kau tuʻu maʻu ʻi he siasi ni, ko e taha ia e kau leʻo matapā lōloa taha he falelotu ni. He ko e taimi kotoa pē ʻoku ne lava mai ai ki heni, ʻoku ʻikai ke toe hiki ia. Fakamoʻoni ia ʻe he tokolahi mei he kiʻi nofoʻanga ko ena. Ka he taimi naʻa ku lave ki ai naʻa ku aʻu fakamuimui atu ʻo fakaaʻu ʻa e sākalamēniti ʻa e tamai ko eni, naʻe ʻi ai pē faʻahinga ia ʻe he setuatā, mo e tangataʻeiki faifekau pule, naʻa ku lava atu ki mui. Ka ko e taimi fakamuimui naʻe vahe mai ke u lava ki ai, ki hono ʻapi. Kuo u lava atu ko e ʻaho ʻalomālie pē. ʻOku ʻi ai pē mo e hūfanga he fakatapu ʻa e Hailenesia Pisila. Manatu pē kia Pisila. Fakaongo mai. Faifekau, kiʻi lepa siʻi hifo hena. He ʻoku kiʻi houhou ʻa natula he ʻaho. Kae fakakakato ange ʻe he neesi, ʻe Pisila, hano fakaaʻu ʻo e kiʻi mīsini ʻea, hūfanga he fakatapu, pe ko e kasa ʻokisisini ke tokoni hono fakalelei, hono fakaaʻu ʻaki ʻa siʻono fokoutua, hūfanga atu he fakatapu, ʻa e toki fakakakato ʻa e sākalamēniti. Pea lava ia, pea fakakakato ʻa e sākalamēniti. Pea ko e taimi ia, naʻe hanga ai ʻe Vao ʻo fai mai e talanoa mālie ko eni kiate au, ʻoku kei tohitongi pē hoku loto. Ko ia, haʻu mo ʻilo pē, kau tangata Kolomotuʻa pea mo Vaikolomolonga. ʻE manako ʻaupito ʻi Tonga he ngoue, tautefito he taimi ko ē naʻe fai e tō mo hono uta atu ʻo e siaine. ʻE ua ia ʻo e maʻuʻanga moʻui ki he matakali Tonga naʻa tau fononga mo ia ʻo aʻu mai ki 77. Pea mahalo ko ʻene ʻiloʻi ko e tupuʻanga ʻene lavea hono sino tapu mo ia, hono fokoutua, ko ʻene taʻetokanga ki hono fangāueʻaki ʻo e faitoʻo efuefu fana ʻo e siaine. Ke tui maʻu pē ʻa e teunga kuo fai hina, ke ngāue ke nau tui e teunga maluʻi. Pea ʻoku ne tui ko hono ʻuhinga lahi ia naʻa ne maʻu ai ʻa e faingataʻa ko ē. Pea naʻe ʻikai ke u ʻeke ange ʻe au. Ka naʻa ne toe fai mai e talanoa ko eni. Ko e fakatokangaʻi ʻe faifekau. Ko ʻeku ʻalu atu ko ē ki he lotu, ʻoku ou nofo maʻu pē he tafaʻaki fakatonga he kau matapā ʻo e falelotu. ʻO hangē pē ha taha ʻo e kau leʻo matapā maʻu ai pē. Koeʻuhi, he ʻoku ou fakaʻamu ke u ofi maʻu pē ki he feituʻu ʻe faingamālie ke u maʻu vave ai ʻa e ʻea. ʻO tatau pē he taimi mokomoko, taimi momoko mo e tautefito he taimi ʻoku sopusopu ai mo vela natula. Ka ʻoku ou ʻilo ʻa faifekau, ko e himi ko ē ʻoku pehē ē, ke u leʻo matapā mai ke tau fakaʻosi ʻaki ʻanai. Ko e himi ia ʻoku ou saiʻia maʻu pē, he ko au ko e leʻo matapā au ʻo e falelotu. Ka te fakaʻosi mai ʻaki ʻene talanoa he ʻaho ko eni. Faifekau, ʻoku mālō atu ʻoku lava mai fakakakato ʻeku sākalamēniti he ʻaho ko eni. Ka ke ʻilo, neongo siʻeku fanounou, siʻeku mānava hūfanga he fakatapu, faingataʻaʻia. Ka ʻoku ou ongoʻi pē ʻa e ʻaho ʻe feʻunga hoku ivi. Pea u kole ki he taʻahine neesi ke lava atu. Kehe pē. ʻE aʻu atu ʻo leʻo matapā he fale ʻo Sihova. Neongo ʻene ongoʻi he moʻui ʻoku faingataʻaʻia ʻa e hala fononga. Fakafetaʻi. Mei ai, moʻoni pē, talaloto ʻa e fatu Saame ʻo e pō ni. Monūʻia ka ko haʻa nofo ʻi ho fale. Fai ai pē fakamālō kiate koe. Monūʻia ka ko e kau tangata hangē ko au. Tuʻu ʻi he ʻOtua ʻenau falala. ʻIsa ʻoku nau loto ʻaki ʻa e ngaahi hala. Lau ʻa e faingataʻa ko e faingofua. Siʻi nau ʻalu he teleʻa tangi. Ngaohi ia ko e pupunga matavai. ʻIo, ʻoku ʻufiʻufi ʻe he ʻuha muʻa ʻa kinautolu ʻaki ʻa e ngaahi fuʻu tāpuaki. He ko ha foʻi ʻaho ʻi he lotoʻā ʻOtua, ʻoku lelei hake ʻi ha foʻi ʻaho ʻi ha potu kehe. Te u fili muʻa leʻo matapā pē ʻi he fale ʻo hoku ʻOtua, ʻe lelei ange ia ʻi haʻaku nofo ʻi he tēniti ʻo e angahala he taimi hono tonu. Ko ia, Pisila pea mo e fānau. Pea pehē ki he taʻahine fakafofonga Fale Alea mo e fāmili hono tonu. Neongo ʻoku tau ongo, pea ʻoku ongo haʻamou māvae taʻeʻamanekina ko ē. Ka tau fiemālie pē muʻa he ʻaho ni. ʻE hangē pē ko e ngaahi manatu melie ʻoku aʻu mai. Ne ʻosi teuteu pē ʻa Vao ke kau ʻi hono mamataʻi ʻo e tau mate Maʻa Tonga he ʻaho Tokonaki ko eni ka hoko. Naʻe ʻosi fakakakato heʻene fānau ʻa ʻene Sky, ʻene TV foʻou. Pea ʻoku ou tui, ʻosi tui mai ʻe Vao ʻa e teunga mate Maʻa Tonga. Pea neongo ʻoku ʻikai hoko ʻene fakaʻamu, ka ko e pō ni, ne ʻosi tui mai hano ʻekesi kulukulu. Ko e taipe ʻo e taʻataʻi. Ko e lanu ʻo e ikuna. Ko e lanu ia ʻo e taufuka. Ka ke toka fiemālie pē Vao. Tuku ke u kole kia Leni mo e toenga fakamakopuna, ke nau toki fakaaʻu pē ʻa hoʻo talamonū mo e poupou kakato he ikuna ʻi mate Maʻa Tonga te tau fakahoko he Tokonaki ko eni. He ko e finangalo pē ia ʻo e ʻOtua ke toe fakafoki mai koe he pō ni he ʻapi mo loto fale ia. Ke teuteu fakaʻosi ai ho hala fononga ʻi ho kolo taʻengata ko hēvani. ʻA e ʻapi naʻe fai ai hoʻo lotu mo e fāmili ki he ʻOtua. ʻA e ʻapi naʻe hoko ia ko ho maluʻanga. He ko Sihova ʻElohimi, ko ia pē ho laʻā mo e fakaū he taimi kotoa pē. Toka fakaʻosi. Ke ke leʻo matapā fakaʻosi he fale ʻo Sihova. Ke fai ai pē ha tatau fakaʻosi ki he houʻeiki. ʻIate kaumaʻa e fale ʻo houʻeiki. Faifekau pule mo e Siasi ʻOfaʻanga ko loto fale ia. ʻIsi, heʻikai ngalo ʻa siʻo foha kaumaʻa, siʻi kau faifekau hono kotoa pē, mo hotau fungavaka, Siasi Penitekosi, ʻoku tau kau fakataha he houa ko eni. Fai ha tatau tuku kiate kinautolu hono kotoa pē. ʻOku mau fakatauange, aʻu ki he taimi ʻoku ke aʻu ai ki ho ʻapi maʻu, ke vakavakau pē ho laumālie mo e ʻEiki. Hifo mai pē ʻene nonga mo ʻene fiemālie. ʻInāsia Pisila, pehē ki he fānau mo e toenga e fāmili hono kotoa pē. He ʻoku monūʻia ha tangata hangē ko koe, ʻoku falala maʻu pē ki he ʻOtua neongo ʻa e faingataʻa fakasino naʻa ke feʻao mo ia he taimi lahi. ʻĒmeni. Tau toe hiva hono 578 ʻo e himi. 578 ʻo e himi. ʻE, ʻa e fakaʻofoʻofa siʻo ngaahi lotoʻā, ʻEiki mo hosite laʻā hoku laumālie. Meʻa masani ange fau siʻo ngaahi fale tapu. Holi hoku ʻatamai ke maʻu nofo ai. Monūʻia e nofo langi ʻenau mātā meʻa masani. Monūʻia e lotu heni, anuanu he lelei. Fonu siʻo fale ʻe he kelesi kehekehe. Tafe ʻa e vai ola ai, ko e matapā langi. Aʻusia he manupuna ʻi ho fale manupuna. Nau puna fiefia ofi ʻi ho ʻōlita. ʻE, ke u leʻo matapā ʻi ho ngaahi lotoʻā. Kehe mei he ofi atu ho laʻā mo fakaū. ʻasa atu heni, tupu ai mei he kelesi. ʻI au ke taumuʻa, mātaʻia ʻOtua. Mau fakamālō atu ʻOtua. ʻAlo tuku mai e tamai ko eni ke hoko tā sīpinga kiate kimautolu hono kotoa pē. Tā ʻi he pō kuo fai ai e fakahekehekenga e folau ʻa e siʻi tamai ko eni. ʻAlomālie ʻa natula. Ongo māfana hono ʻea. Lave mai e kelesi ʻo e ngaahi folofola kae ʻumaʻā e ngaahi manatu melie kuo lilingi he loto fale ni. Pea ʻoku meʻa heni e taʻahine ko ʻAte kae ʻumaʻā e fānau ʻa houʻeiki. ʻOku ʻi heni ʻa Kauaʻatoa, Mafitosopu, pea ko Pakisonasi, Talihau, mo Fale Matāpule. Meʻa heni e tangataʻeiki faifekau pule kae ʻumaʻā haʻa faifekau. Heni ongo fungavaka, Siasi Metotisi, Uēsiliana pea pehē ki he Siasi Fakapenitekosi. Pea ʻoku heni e ngaahi kāinga ʻofa hono kotoa pē, ʻisa e kau hiva, e kau ifi, ngaahi kaungāmaheni pea meʻa heni, pea mo kinautolu hono kotoa pē ʻa e kāinga ofi, mo e fāmili ofi, ʻo e ongo fāmili ni hono kotoa pē. Heni pē ʻa e siʻi uitou ʻa Pisila, kae ʻumaʻā ʻEli pea pehē ki he siʻi fānau hono kotoa pē kae ʻumaʻā e fanga mokopuna. Mau fakamālō atu he ngaahi lotu kotoa pē, mo e ngaahi folofola kotoa pē kuo lilingi he loto fale ko eni. Mau fakatauange pē ʻOtua ʻi he pō ko eni. Mau tui ʻoku aʻu atu ki he ʻōlita feilaulau ʻo e ʻAfiona ʻa ʻemau tangi mo ʻemau kole mo ʻemau tō, ʻEiki mou hosite. Ke ke fanongoa muʻa e ngaahi siʻi lotu kotoa pē kuo hake atu mei he siʻi kau faifekau. Mo e ngaahi tangi kuo fai mei he loto e fāmili hono kotoa pē. Laolao pē muʻa natula, ʻalomālie e meʻa hono kotoa pē. Tuku ke ʻulumotuʻa ke langi maʻa haʻane tuʻutuʻuni ʻe fai. Tuku ai pē ki he taʻahine fakahū fakafofonga Fale Alea. Meʻa pē hono meʻaʻanga. Pea tuku kia kinautolu ʻoku nau fai fatongia hono kotoa. ʻOua naʻa ʻi ai ha fepakipaki ʻa e meʻa ʻe taha. Ke pehē ko e fakaʻānaua naʻe fai ʻe he tamai ko eni. Fakaʻamu ke pehē ha ʻaho leʻo matapā mai he fale ʻo Sihova. Kehe pē. Ke hoko pē ʻa Sihova ko hono laʻā, ko hono fakaʻoue ki heʻene fononga. ʻOtua, mau fakamālō atu. Kuo toka e tangata ni he ʻapi ko e loto fale ia. Fakaʻofoʻofa e meʻa hono kotoa pē. Mau kole atu ai pē, hifo ā ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fakanofonofo e vaʻa houa kuo toe ki ʻapongipongi na ke fai hano toki malanga tuku e faifekau pē. Kole atu ʻOtua ʻe fakaʻalomālie e meʻa hono kotoa pē. Ko ʻemau lotu ia ʻi he kelesi pē ʻo ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo fai mautolu ʻo na hili, kae fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. efiafi ni. Kae ʻatā muʻa ke hala tuʻu atu ʻa e siʻi fakamālō tuʻa ko eni mei he uitou mo e siʻi fānau paea ki he siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē mo e ngaahi fofongaʻi tamai, mou siʻi kei lepa mai ke fai hoku vaevaeua ʻa siʻoku mamahi. Ko e hili pē ko ē ʻa eni kuo ʻi ai e kiʻi milemila ʻi he matapā, pea mou meʻa atu ʻo toʻo atu ʻo toki fai ʻaki haʻamou kiʻi fakamāmālohi. Mālō siʻomou lava mai. ʻOfa lahi atu ki homou ngaahi fofonga atu, ʻofa atu. Mālō. Tala atu faʻē Takisona. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he fakatapu kotoa pē ne kamata ʻaki ʻetau feohi, kae kiʻi fakahoko atu e kiʻi polokalama nounou ko eni ʻoku fekauʻaki pea mo e ʻaho ko ia ʻapongipongi. Ko e 7 ʻe kamata ai ʻetau failotu ʻi he ʻaho ʻapongipongi, ʻo ʻalu ai pē ki he 9, pea toki fakaʻosi leva ʻi he siasi ʻo Loto Falehia ʻa hono malangaʻi ʻo e tangataʻeiki ʻi he ʻaho ʻapongipongi. Kātaki pē fakamolemole, ala, ka ʻosi pē ko eni, pea tuku mai ha kiʻi faingamālie ke fakahoko atu ai he konga pē ʻo e fanga mokopuna ʻo Semi, ha kiʻi hiva. Pea ʻosi pē ko ia, pea tau toki hoko atu. Mālō.